a house without the Lord, they build in vain. And those who watch a city without the Lord. Amen. Now, eyona nto ndifuna ukunikhobisa yona yeyokuba uYesu lo uyi-foundation right yokuba umuntu angakhela phezu kwayo. Kanguba uDavid uye wabona yena uba whoever tries to build anything without the Lord uyabulaleka lowo muntu, and imizamo yakhe iphelela emoyeni, because uThixo akekho kulento yakhiwa ngulo muntu. Now mna bendizothi qiniseka okokuba yonke into oyakhayo uThixo ukhona phakathi kuyo. Amen. Amen. Uthi ke sele ibhaqile lemfihlelo umpostile uPaulus athi njengomakhi olumkileyo, as a wise builder I have laid the foundation. Athi owakhayo phezu kwesiseko sele ngisibekile mna, makaqaphele uba wakha kanjani phezu kwesiseko esinguYesu esele sibekiwe. Oyakhayo indlu uThixo engayakhi ufumaneka ebulaleka, ufumaneka esaphuka. Nolindi umzi uThixo engawulindi naye ufumaneka nje ephaphama for ilise. Ya ndiyamthanda uThixo. uThixo une-principles akunika zona uba phila ngazo. Ubona kunjenje elizweni, it is because sigxothe uThixo, sikhuphe uThixo emabandleni, sakhupha uThixo kwifamily, sakhupha uThixo esikolweni, sakhupha uThixo nasepalamente. Before iparlamente ihlale kwaqale kuthandaze kuthiwe Thixo silapha. Kwathiwa inkolo ziyalingana, iChristian ithethela ikabi yaqhuqisa nasecourt. Jonga kunjani ecourt ngoku kubethwana ngezitulo, because there is no God. Apho uThixo ongekhoyo khona kuba yi-chaos.